Moi państwo, witam pięknie. Ja jestem, wiadomo, Niklaus. To jest moje piwo. To jest Scum. I teraz tak, pokażę wam, jak grać, żeby się nie zesrać, że tak powiem. Znaczy, sranie jest jakby stałym elementem tej gry. Ale tak, słuchajcie. Najlepszy wiek na postać 40 lat. Głowa to tam jak chcemy. Ja se wezmę takiego. Tatuaż. Tylko Bóg może mnie sądzić obowiązkowo. Teraz tak. Dex w zasadzie jest bezsensowny. Tu na razie sobie dajemy po środku. I teraz tak. Melee weapons mało się... Czy dzida na początku... Pistolet... No nie wiem, można to wszystko na basic sobie tak zostawić w zasadzie. Tak, na samym tym. Teraz tak, running... bieganie jest potrzebne. Te sobie dam na średnio, tak, no, połowicznie. Nie, w sumie tak, sniping nie przewiduje snajpowania. Survival, kamuflaż. Awareness to nie wiem dalej do końca czego się tyczy. To można by pójść na przykład w survival. Czyli, że chyba, nie wiem, ale na logikę to powinien się wolniej robić głodny i tak dalej. I running. Running na advanced. Bo bieganie to jest, kurde, ważna rzecz tutaj. I na przykład, nie wiem, boxing na medium, bo załóżmy, że będziemy używać broni wręcz. Stealth to tam ciul, dobra. Dobra. No i cyk, create, dobra, okej. I łączymy się na serwer, moi drodzy. Tak, dokładnie. Jak grać, ażeby się nie zesrać w niewłaściwym momencie? Bo srać trzeba, ale trzeba wiedzieć, jak srać, żeby się nie obsrać. I to jest kluczowe. Może tak zatytułuję ten film na YouTubie. Nie wiem. I teraz, moi drodzy, to jest nasza postać. Nie jest to ulaniec. Nie jest też to chudy byk. Jest to, kurde... No, boxing wpływa na walkę pięściami. Może tam źle powiedziałem, o co mi chodzi, ale chodziło mi o to. Nie jest to ulaniec, nie jest też to chudzielec. To jest taki, kurde, akurat. Taki trochę Putin, trochę Testowiron, trochę Polish Adam. Trochę wszyscy. I teraz tak. A żeby sobie ułatwić sprawę, na Reddicie jest taka mapka, na której mamy elegancko pokazane wszystkie bunkry, wszystkie outposty, obozy, szczelnice, miasta, no generalnie, kurde, miasta, znaczy jest te, no jak to się nazywa? Policjowe komendy policji, o, police stationy. I to jest pożyteczna rzecz. Nie widzę nic złego w korzystaniu z tego w każdym razie. I słuchajcie. Dobra. Cyk, szukamy sobie kamieni. Na sam początek. Aha. I wydupiłem je z serwera, moi drodzy. My się nie przejmujemy. I wracamy. Dzisiaj cały dzień w ogóle jakoś tak wywala. O. Dobra. Aha, że na początku robisz kamień i ten... No w sumie może... O! Hello! How are you doing? I see you've got no weapon as well. So I'm going to find one. See ya. Nie wiem, o co temu typowi chodzi. Mam nadzieję, że nie będzie próbował coś walczyć ze mną. Bo go będę musiał porobić. Co on tam pokazuje na mnie? Dobra. Chcesz się bić? Widzieliście to? Pa! Kurde, kontrola staminy. Widzieliście, jak mi się szybko stamina załadowała? Zawsze lepiej kamieniem niż bez niczego. Pa! Pa! Ja go zajadę kondycyjnie.
Ja jestem lepszy jak Usain Bolt. Czekaj, czekaj. There is no point running from me, so you can stop. O, dzik. Chyba też sobie dużo dał w bieganie. Dobra, no zobaczymy. Rzuć go tym nożem. Ale tego nie zabije. Kurwa, nie trafiłem go nawet. No. I co teraz? Kurde! Zit! Skopa. A już powinien być trochę obity. A, on se noża chciał wykraftować. Nie ma takiego bicia. Kurde frajer. Dobra. Niech ucieka. I teraz tak. Wracamy do korzeni. Kraftujemy noża. W ogóle gdzie ja jestem? Zaraz zobaczę, gdzie można do najbliższego bunkra sobie pójść. Mamy nóż. Kto oblizuje nóż, to wiadomo. Jestem na B2. Aha. Jestem na B2, czyli najbliższy bunkier jest, kurde... No tutaj na dole. Dobra. No tam bym też się udał. A, tutaj, dobra. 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 Ale zanim to jeszcze tak. Dzidę. Masz ten kamień? O. Siema Shidor. Jezu, elo mordeczki, najgorzej. Czemu nie mogę ścinać? Czyżby coś się zbagowało? A czyli mogę tylko te całkiem takie... A, tu jest, dobra. I co nam wypadło? To nie styknie, bo na podstawową dzidę... A nie, na podstawową styknie. Siema Black Dragon. No, przepraszam, czkawka. Czkawka Boża. I sobie w sumie jeszcze jedną wziąć na zapas na przykład. Kurde, wywaliłem ten kamień? Nie, mam go. Siema sowa. Jeszcze można zrobić jedną. Dobra. Teraz się można napić piwa. I mamy dwie. I teraz wyglądamy jak transformator. Czy ta gra ma coś w rodzaju fabuły, w sensie czemu wszyscy są więźniami? Nie, no, są więźniami, bo popełnili przestępstwo. Konkretnie podpalenie. Dobra, i teraz wypada sobie zrobić najprostszy plecak, do którego potrzebuję 3 szmaty i 1 linę. Może to być lina improwizowana, ale tą zwykłą jest 5 małych patyków. No tutaj mam 2. Potrzebne mi są jeszcze 2. Jeszcze 3, przepraszam. Ja powiedziałem 2.
To jest Rosja sowiecka. To nie jest Rosja sowiecka. To jest Chorwacja w przyszłości. A w teraźniejszości. Znaczy ten plecak to można zrobić też. Można albo patyki, albo te. Znaczy no, linę raczej. Albo na patykach tą zwykłą, albo na szmatach tamtą. Ale to ja wolę na patykach tą zrobić. O, tu jest dużo krzaków. To tu powinno być. Dobra, i teraz tak. Powinno... Serio są 4, a potrzebuję 5. Potrzebuję jednego patyka jeszcze. Gdzie ja je tu zostawiłem? O Jezu, tragedia. Nie no. No tak, 4 są. Kurwa. Tu, żebym nie zapomniał. Potrzebuję jeden patyk. Szkoda, że dzidy do tego nie można użyć. Jak tu stąd odejdę, to ja to zgubię. Na 100%. Już się zgubiłem prawie. Paczkę, a potem rozpakować? Ale jak zrobić paczkę? I nosić w łapie paczkę? Ej, czekajcie, bez jaj. Gdzie ja je dałem? No gdzieś tu. Jaki fail. Tu są, dobra. I tu gdzieś niedaleko powinny być... O! Tu. Dobra. I teraz tak. To był taki chyba. To byśmy wzięli... Aha. Dobra. Siema Herman. I to było tu. I teraz proszę ja ciebie. Lina. Siema Trejek. I teraz proszę ja ciebie. Potrzebujemy 3 kawałki szmaty. Tniemy koszulkę. No dobra Sid, ale jak się robi tą paczkę? Ile? Kurde, 2. Czyli trzeba galoty też pociąć. Siema Szulinio. Dobra, i cyk. I co? I... A, nóż mi się rozwalił. Nóż mi się rozwalił przy tym, ale nóż to jest moment. Kurde, jeden kamień, serio? Nie, są 2. Dobra. I pyk, robimy plecak. Jesus. Coś tam. Dobra, będziemy się kierować tutaj na dół. No i dobra, i cyk, equip.
Nożyk tu. Damy go sobie do tego, szybkiego aksesa. I podstawowy zestaw do przeżycia jest. Przejdziemy sobie jeszcze po drodze, co tutaj będziemy mieli. Miasto z komendą policji. To lecimy. Mam nadzieję, że mnie tam nikt nie udupi, bo będzie przypał. Chciałbym przynajmniej znaleźć coś fajnego i pokazać, że się da. Grzyby. Niewiadomego źródła, czyli zjadamy. Siema, Pawlos. Trochę ryzyka w życiu też musi być. I lecimy. Pole, pole, puste pole. Ja wiadomo. Dzielę. Wygląda trochę jakby między tymi, jakiś kurde transformator. Między tymi dwoma kijami zaraz się wytworzy jakaś energia. Dzidy z metalowym końcem fajnie wyglądają. No ja jednak liczę na to, że uda się nam znaleźć coś fajnego, tak że nie będziemy musieli korzystać z dzid. Dobra, tam jest zombie. Możemy go porobić, zabierzemy mu ubrania. Także to trochę dychnymy. Weźmiemy dzidę. Jak oceniam te piwo, co przed chwilą piłem? Bardzo je lubię. Dobra, i tutaj stamina się szybko nam ładuje. Przy okazji napisać na budynku. Dobra. Dobra. Aj! Lepiej wiadomo dzidą, bo większy... Kurde ty, ale machaj. Dead? Killer's dead. I teraz tak, przeszukujemy zombika. Boroczka. I co miał? Fajki. Co to jest? Cotton shirt. Bierzemy wszystko. Spodnie. Tramposzczały. I nawet kawałek gumki. Ale miał bebzol. O, jesteśmy ubrani. Trochę śmierdzące te ubrania, wiadomo, po zombim. Ale nie ma co wybrzydzać. Możemy spróbować jeszcze te dwa porobić. A w ogóle jaki jestem, kurde, napakowany. Może będą miały coś fajniejszego. O! Jaki cuf! No, tu już tak fajnie nie wyszło. To go dziesionujemy. Aż moja postać zgłodniała od tej walki. Dobra, przeszukujemy gnoja. I co on takiego miał? Igła. A to możemy w sumie pociąć na szmaty i wziąć sobie póki co. Może się coś z tego przyda. W niedalekiej przyszłości na jakieś tamowanie krwawienia czy coś. Dobra. Brudne szmaty, ale mogą być. Tutaj jeszcze ten jeden nieszczęśnik. Potnij gościa i jego palec i jedz tłuszcz. Ale czy jedzenie mięsa z zombie jest aby na pewno bezpieczne? O! Kurtka pilota. I niebieskie dżinsy. I czapeczka. I łom. Łom to bierzemy. Tłuszcz możesz. Tak? No to tniemy go. Masoż. Masoż Niklaus. Ciop, ciop, ciop. I jest piękne mięsko, czyli tak. Co mogę jeść? Palec, tak?
Ale tu nie ma, kurde. Same jest noga, stopa, głowa, ramię, potnij palec. W sensie, że rękę mam pociąć, tak? Chop. Ale to trochę bez sensu, że palec można jeść. No i dobra, mamy tu jakieś mięsko. Puppet meal. Bone. Zjeść i z 2 na zapas wziąć. A czemu tego... Aha, mięsa nie zjesz. A czyli on nie może jeść mięsa od zombie. Ehe, a upieczone można jeść czy coś? Dobra, to wezmę sobie te 2 mięsa na zapasz, a tłuszcz zjem od razu. Na patyk na ognisko, no czaję. Czyli upieczone można. Dobra. To tłuszczyk zjemy. Boży. W sumie jakby przyszło do apokalipsy zombie, to tłuszczu z zombie chyba też bym wolał nie jeść. Coś mi się tak wydaje. Dużo tego tłuszczu. Żryj cały od razu. Ale to zdrowe, mniam. Pożywne zombie. Bęben nie pękł. Aha, czyli nie ma negatywnych. Aha, no dobra, ale to pewnie w pełnej wersji będzie tak, czy w dalszych aktualizacjach, że od zombika będzie trujące. No widzieliście kiedyś w jakimś filmie albo serialu o zombie, żeby ktoś jadł mięso od zombie? Znaczy bez żadnych tych. Bez negatywnych, kurde, skutków? Raczej nie. Aż stracił się dźwięk jedzenia. W Minecrafcie? A ty, ja nie wiem nawet, że w Minecrafcie. Dobra, to weźmiemy sobie jeszcze jednego steaka. Typy się przemieniły. No właśnie. Czyli bez konsekwencji niezbyt. Dobra, już bez przesady. Już żeśmy pojedli fajnie. Enough. Idziemy obejrzeć. Tu się możemy napić przy okazji. Świeżej wody. W miarę świeżej. I wparzamy. Pokaż, kotku, co masz w środku. Co macie w hasiach? Wire. Możemy wziąć przewód. Gumka. Otwierasz do konserw. Najlepiej to największy cud to jest znaleźć plecak jakiś. Plecak, tornister, no nieważne. Ale coś większego od tego. Span. To można zjeść sobie. Short pants. A, to ciul tam z tym. O, teraz jest elegancko. Tourist. Tego lead plate weź to do amunicji. Serio? Gdzie ja to wywaliłem, ale... Gdzieś to zostawiłem. Dobra, srać to. To powiedzmy, że... To należy zbierać. Chociaż ja tu nie kraftowałem amunicji, ja cały czas tylko polegałem na tym, co znalazłem, ale jak się komuś chce, to... Safe? A, safe and sorry. Arbus. Jak się... Wywaliłem swojego łoma chyba. A nie, na plecy dałem, dobra. Matches. Zapałki. To się przyda.
Plecak, kurde, plecak byłby dobry. Jeansy. Zrazu pełność bębna. Nie no, spoko. Można w sumie walnąć kupę. Na wszelki wypadek. O, grapefruit. Ale będę zdrowy. Mam niedobory jedynie witamin B12, D, E i K. I wapnia i... Ten arbuz musiał mi zaszkodzić. Ale stomach volume mi się zmniejszyło. Teraz musimy nadrobić. Dobra, ale kubka jeszcze mi się nie chce. Fruit cocktail. Jemy wszystko, najwyżej będziemy żygać. Teraz se zapal. A gdzie to jest? O. Też otwarłem. Ej, biegnie ktoś. O cholera. Byle nie z bronią. No jak się wymiotuje, to woda spada, tak samo przy sraczce. Realistyczna produkcja. Co tam w banioku? Gwoździe. Siema Queen. Nożyczki. A za co to? A nie, bo to wziąłem za to. A to mam mniej slotów nawet. Siema Hema. Siuga. Będziemy żryć cukier najwyżej. Gława. No właśnie, policja. Gdzie jest kurde policja? Czy to nie jest czasem policja? Nie, to jest apteka. Tam jest policja. Zombiki. Na policji ostatnio znalazłem zajebisty plecak, taki ciulny. Największy w grze. Taki turystyczny, wielki. Nasraj na komendzie na biurko. Siema Sikor. Kurwa, nic nie ma. Jest troszkę ammo. Dobra. Zeżremy to wszystko. Jak tutaj to wygląda? A co to jest blader? Nie wiem co to jest blader. Siema Kahir Maur. Nie znam takiego słowa blader. A penhash to jest, tak? A. Kurde, nie wiedziałem. Widzicie, człowiek się uczy języków przy grach? Pała. Mogę sobie do ręki wziąć. Pałę do ręki, rozumiesz, nie? Co ja studiowałem? No szkołę życia. Mówiłem. Codziennie ją studiuję. Kurde, ale plecak to by był. Maszketny. Pistola. I nóż. Szkołę podrywu. No i szkołę podrywu, naturalnie. Dobra. Aha.
Nóż bym mógł do buta, jakbym coś miał, ale kurwa. Szkołę przegrywu. Nie sowa, to pomyliło ci się, to ty. Wywal mięso, mówisz szmaty, tak? No dobra. To zawsze można znaleźć. Głodny i tak jestem rzadko kiedy. Dobra. A tą pałę to bym sobie mógł dać tu i okej. Tactical sweater. O, i gites. Shirt. Beanie. O, Leon zawodowiec. Leo Fachman. Dobra. I kiedyś tu trzeba patrzeć, bo w celi znalazłem taki super plecak. Tak, biega na dole typ, wiem, słyszę. Modlę się, żeby nie miał broni i żeby nie chciał mi zrobić krzywdy. Na dachu, na ziemi broń. Mhm. Zaraz pójdziemy to obadać też. To my byliśmy? Tu byliśmy. Ammo do pistola miałem w skrzynce? W której skrzynce miałem ammo do pistola? No to w paczce. Ej, w której paczce? Bo serio nie wiem. A tego nie przeszukałem w ogóle. Ale kurde, nie wiem, o której szafce wy mówicie. Człowieki. Skrzynka, paczka, to się zdecydujcie. O, typka było widać. Pod schodami, tu? A, no tu to jest. A mam taki magazynek? Nie. Ale mogę kiedyś mieć. Dobra. Jeden nabój do komory. A no w sumie mogę. Ale dobra, spokojnie. Po jednej kuli i zabij typka. Nie no, jak on mnie nie będzie chciał zabijać, to ja go też nie będę zabijał. Lime soda, pi. Nie! Fatal error! O mój Boże, ale mogę wrócić. Skamie, co ty mi robisz? Ale beka. Super moment. Idealioso. Sante Marie del Toro, Donna Mamma, Bella Donna. Odpalej, bo mnie tam gonią. Puta madre. Siema czeko kukuku. Żubr. Chyba cię pojebało bao. Pado żubr. Żatecki. Jest mój boroczek. Puta madre to bardzo źle dobrane słowa. Dlaczego? Ej, ktoś łazi tam dalej. Ta gra to jeden wielki fatal error? Ja znam bardziej zabugowane gry.
Siema Thompson. Aha, jak wziąłem te naboje, to mi noża wywaliło. Teraz tak właśnie mówię. Kajtyn nóż. Co się nie odezwie już. Nie, nie wywaliło. Wywaliło jak sodę wziąłem. Tu kurde łazi typek gdzieś. I zaraz może być konfrontacja. Oby nie miał, kurde. No to dajemy. Hello there. What you looking for? Why are you not saying anything? I'm sorry, I had to. Jezus Maria, przepraszam, spanikowałem. Myślałem, że miał się odezwać. Jakby coś powiedział, to bym mu nic nie zrobił. Miał się odezwać. Czemu nic nie mówił? I patrzył się na mnie... Patrzył się na mnie w dziwny sposób. Pewnie mnie chciał... O, plecak. Czemu się patrzył na mnie w dziwny sposób? Dobra, tylko ja teraz muszę sobie tak wszystko wywalić z tego plecaka mojego. Konfigurował haksy na 100. Nie musi... O cholera. Pierwszy kill. Kurde Rafał, jak ty mało wiesz, ty mało widziałeś, co ja dzisiaj wyczyniałem. To głowa mała. Dobra. Glasses. Faje. A ten plecak wcale nie jest jakiś taki ciulny. Dobra, 2 pistole to mi są raczej niepotrzebne. Chciałeś raz poczuć satysfakcję, dominację nad kimś. No nie. Zasadniczo to nie. Dobra, a raincoat? Ja to na to... Aha, ja go na to ubrałem jeszcze? Lol. No dobra. A na ciul mi tego mięsa tyle i tłuszczu. A to mogę zjeść. Kurde, głupio mi, że go... Jak masz przed na ziemi i taki by coś robił, to kieszenie. Aha! Ja jeszcze mało wiem. W nogach śpię. Dobrze, że Sid jest na czacie. Człowiek ogarnięty. Rządzą zabijania, mam nadzieję, że nie. Dobra. No i to tak to, moi drodzy, wygląda. Głupio mi jest, serio mi jest głupio, kurde, że go zabiłem, tak? No ale... No zestresowałem się. A on też mógł coś powiedzieć, nie? Że na przykład nie zabijaj, czy coś. I ja bym wtedy, no... Przemyślał to. Na przykład. Dobra. Ale, no cóż. Najważniejsze, że skończyło się dobrze do mnie, nie? A że do niego, no to tam trudno. Tak bywa. Mój kamracie. A, trzeba mieć plac na giwerę. Siema, Katulus.
Eee, ale w czym miał coś? Aha, że tutaj mógł coś mieć. Ale to by było... To by było coś widać, jakbym... A, tutaj miał na przykład mięsko. I tutaj miał nic, dobra. A ja mam 2 łomy? Nie, aha, bo ja sobie go dodałem tu i tu. Na Quick Accessie mam to po 2 razy. A to jest przecież... nie no, powinno być pod 1,2. A nie mam tego. Aha. Aha, to i tak dodaję pod... No nie wiem czemu tak. Dobra. To wyłazimy stąd zasadniczo. Tu chyba już wszystko. Jak stan naszej postaci? Idzie ktoś. Hello? Do you want to fight? Nie. What? Spieprzamy. A nie mam przeładowane? Nie no, mam jednego w komorze chyba. Mam jednego w komorze. Bo nie mam magazynka cały czas. Dobra, gościu wyglądał na dopakowanego. Miał chyba kamizelę i jakiś hełm jeszcze przy tym. Także ja bym się ewakuował stąd. I widzicie, jak w przeciągu zaledwie 40 minut doszliśmy z gołego biedaka do pełnego prawie wyposażenia. No może jeszcze nie, to dopiero za chwilę na bazie. Do kurde wyposażonego i niewiarygodnie niebezpiecznego rybaka Leona Zawodowca. Najważniejsze, że plecak był. Dobra, teraz lecimy do tej bazy, która jest tam na dole. Na pyrkę go brać. Kurde, bałem się, że był jakiś wykokszony. Czy już mamy ten? Czy może jakiś event jest, czy coś? Nic się nie dzieje. Rybak zabijaka, dokładnie. Zabijak rybaka. A ten gościu, co go odpaliłem, to mi się będzie śnił po nocach normalnie. Ale dałem mu szansę. Jest ryzyko, jest rabunek. No niby tak, bez ryzyka. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Dzik. Dobra, za niedługo będzie baza z bunkrem. To sobie go opędzlujemy. A jeszcze wejrzę. Stone knife. Broń wyrzuciłem? Nie, broń mi po prostu przeszła do plecaka. Ja pilnuję, żeby mieć żeby mieć sloty, a sobie ją dam na quick access. I on ją, jak mamy wolne sloty, to on ją automatycznie chowie do wolnego miejsca. Do bunkru na A2, ale ja nie lecę na A2. Ja lecę na B2. Tu gdzie jestem. A, zobaczymy sobie przynajmniej jeden, tak. Żeby było, żeby nie było, że nie było. Dobra, tu już pomału powinniśmy... Zaraz będziemy słyszeć przyjaźnie nastawione mechy. Rank nobody. No to brzmi zachęcająco. Nobody.
Ale miałem już raz bottom feeder. Ale ten płaszcz brudny. Masakracja. No i jest. Ten ranking to rośnie za fame point czy czas gry. No fame pointy to rosną za różne rzeczy. Za zabijanie, za craftowanie. Czy ktoś miał problemy z grą po dzisiejszej aktualizacji? No ja na przykład nie miałem. Zmienili i głosy tym mechom na bardziej takie straszne. Tam jest wejście do bunkra. Nie możesz się połączyć z serwerami. No nie wiem, ja żadnego takiego problemu nie miałem. Dobra, i to jest trochę lipa. Bo on właśnie patroluje to, gdzie ja chcę wejść. Siema, Red Hoodzik. Dobra, jak on po prostu odejdzie, to ja tam podbiegnę. Ja już w tym bunkrze byłem kiedyś. Kurde, otwarty. Także wiecie, co to może ogółem znaczyć. Znaczy, to znaczy, że ktoś tu był. Że wietrzą. Niestety chyba nie. A! Ta ma więcej. Więcej tych slotów. O! Taktyczne rękawice. O! Bardzo dobrze. Load. I kurde mamy. No i pięknie, dobra. Mamy załadowaną giwerę. Jakby co, to jest szansa, że się obronimy. No ktoś tu ewidentnie był. Teraz pytanie, czy dalej tu jest. O! Helmet. To jest very importante. Magazynek do kałasza. Co prawda nie mam kałasza. Ale może kiedyś będę miał. Tych magazynków w sumie na razie to nie ma za wiele. Beretkę już mam. O! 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 MP5 to ok. Chciałbym usłyszeć opinię ludzi posiadających grę. Czy opłaca się kupić grę z myślą o graniu solo? Znaczy, fajniej się gra z kimś. Ale solo też można. Zależy co lubisz. To już musisz sobie sam zadać to, prawda? Odwieczne pytanie. Co lubię? Co sprawia mi przyjemność? Co lubię robić w życiu? I zacząć to robić. O, tu mamy wpierony leków, antybiotyków, bipolen, pills. Dobra, potem będę wywalał najwyżej. Jestem synem króla sedesów. Popatrz, synku. To jest kupa. Dobra, weźmiemy sobie spodnie militarne.
One mają dużo fajnych slotów. A taktyczny cwiter to tam ciul. Co ja lubię robić? Ja lubię streamować. No i dlatego streamuję. Zajebiście wysoko. Dokładnie. Batonik. O, wywaliłem pistolet. Bo co? Ej, tutaj mam miejsce przecież. Aha. Do spodni go nie zmieszczę. Nawet tak? Nie, tak zmieszczę. Siema lamp. Czyli lubisz nic nie robić. No, według mnie jest to jednak jakaś aktywność. I lubię, jak mi ludzie dają suby. Dlatego zawsze liczę, że ktoś mi da suba. Naboje do M1, którego nie mam. Beretka... Kołoch! Oh my gosh! Pietrek! I moi drodzy, Pietrek odpowiedział tutaj na tak zwaną najbardziej życiową potrzebę streamera. Czyli potrzeba posiadania subskrypcji. Ja ci, Pietrek, dziękuję i witam cię serdecznie w gronie Prawda Loży Pierońskiej. Dobrze, panie Bobrze. Co lepsze, kałach czy sub? Znaczy, warto mieć to i to. Dobra, i teraz tak, jakie ja mam naboje? Do AKSU, a ja mam AKM. A te są do TK i do MP5, a ja mam MP5. Ale nie mam magazynka do MP5. Mam magazynka do kałacha, ale nie mam do niego... Chyba że to idzie załadować. Niestety nie. Niestety nie. Może nim za to straszyć ludzi na przykład tym kałachem. Ej, straciłem zaś pistolet. No kuźwa. A, bo wziąłem do rąk to i wywaliło mi to. A, bo ja sobie znowu miejsce zająłem. Dobra, wywalę te mięsa. To dam tu. Nie, to się tu nie zmieści. Inaczej. To dam tu. To sobie mogę zrobić zawsze. Okej. Magazynek z kałacha możesz dać do AKM. Tak, ale ja mam AKM, ale nie mam naboi do AKM. Znaczy mam naboje do AKS-74U. A to niestety inne. Mięso się je. To jest mięso z zombie. Tego jeść, kurde, nie wypada. Nieupieczonego przynajmniej. Dobra, no i wychodzi na to, że tu chyba jednak nikogo nie ma. Ja już się straciłem. Skąd ja przyszedłem? Tu chyba nie byłem, no tu nie byłem. Zaś beretka. O! O, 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 o. O. Ale zaś teraz ten nie pasuje, ale mam naboje przynajmniej do tego. A mogę do komory sobie załadować. No bo ten magazynek niestety nie pasuje. Dobra, na szybkości zobaczmy co mamy jeszcze tu. Wymieniłbym na coś, kurde, ten. Jeszcze by co się przydało? Jeszcze by się przydała kamizelka kuloodporna. Tak zwany west. AKS-74U. Uuu. No i cyk. Znaczy no, cyk. Ej, czemu się nie załadował? Muszę go wziąć do rączki. Chyba tak. Tak.
No i teraz to można strzelać, ratatatatata. Znaczy no, 9 naboi, tak średnio można. A można go doładować jeszcze. Mam jeszcze jakieś naboje do tego? Nie. Dobra. A pistola zaś mi nie wypadła? Nie, okej. O! Jestem teraz incognito. Masz jeden magazynek załadowany w tym AKS-u. A, tutaj no, 13/30. Nie, to jest ten. Gdzie mam magazynek załadowany? Siema, Beach Contour. Nie mam. Zaś do beretki. Tu byłem. A tu byłem? No, w ogóle te menusy craftingu i to wszystko jest mega mało, kurde, czytelne. Idzie się potracić. MP5 magazyn. O tak. O tak. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. No i to jest, kurde, cudowna sprawa. Dobra. milimetrów. Naboje. Mnóstwo naboi. Szyna RIS. A, do Dragunowa. Dobra, to nie przewidujemy mieć takiej broni. Zaś amunicja. Jeszcze trochę placu mam. Większy plecak by się przydał zdecydowanie. O matko, i leki, i wszystko, i bandaże, i cuda. Nie mam już gdzie tego brać. Boże, to tuptanie. No kurde, tupie mech, co ma robić? Na drzewach rosnąć? To jest ta płyta niby do robienia amunicji, ale już mam jej tak tyle, że ja jebę. Drut kolczasty. No wszystko, przepych, dobra. Także ja sobie tu skończę materiał na YouTube'a, gdzie udało się, to da się zrobić milion razy szybciej, ale z problemami technicznymi i ja ciągle jeszcze uczący się, o co tutaj chodzi w tej grze. W niecałą godzinę, 58 minut, udało się nam dojść, moi drodzy, od gołodupca do, kurde, koksa, rybaka, zabijaki, z którym nikt nie chciałby się zetrzeć, z pełnym ekwipunkiem. Także da się. I ty możesz zostać bohaterem w swoim skamie. Także no, dzięki za uwagę, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na Twitch TV Niklaus i prawda, na Instagrama i na inne. Idziemy zabijać. Cięcie!